Ayan mga kabukid, mag-ready na punta kay moadto na punta sa eskwelahan. So, ano siya mga kabukid, ang amo ang gamay nga balay. Bahala na ang sa iyong ika-istorya na basta mauna siya mga kabukid. So, nana gyud mi ka pobre. So, na akong mama, nagpakaon siya sa piso kay nagluya. Una akong mama kabukid. So, kaon na niya ka parang magluya. Tapos mag-andam na pod para sa nagkumot na siya og tahop mga kabukid pagkaon na po sa mga manok niya itong mga binuhian. So naabot may mga manok nga gikulong, so mauna ako ang pakaunon pod mga kabukid. So ano siya ang feeds gamiton pang pakaon. So magkuha ko na mga kabukid para pakaon pod niya ano mag adto na tadto mga kabukid magpakaon na ta sa atong mga binuhing manok. So manapod ko yung mga rabbit diri mga kabukid, unya na siya pagkaonon sa unahon sa nako ning mga manok. So mao ni siya ang mga manok nga pang binuhi na sa kulungan, duha kulungan. So mo ni ang feeds pod kaon sa pagkaon ta mga kabukid. So mo ni siya pagkaon ta sa mga manok. Then pag human o pagkaon abrihan na siya para pagawason pud nako. Buhian na siya. Then balik na punta kay manguha na punta kumpay kay para magpakaon na punta sa rabbit. So na may mga rabbit ay mga kabukid. Yes, si mama ano pagkaon sa mga manok binuhian. So kana magpakaon na ta sa atong mga rabbit. So mga rabbit kay duha man na sila kabuok. So gahilig jud na sila og kumpay. So ganahan kay na sila mukaon og kumpay. Ilang ginakaon mga kabukid. So mag-ready na pud ta para sa mga suot sa akong suoton para sa adto sa eskwelahan. So kadito ko maligo sa balay sa akong manghod o ito mag-ilis. Okay, okay sa mga kuan sudlanan. So una siya bisag lain kay glauhas. Klaro na kayong upaw mga kabukid do. So ready sa uton. Unya mahaw na pud. Unya muna ang pagkaon. Sinagulan og tinapa na kabukid. Gulay. So kaon ta para di ta mapasmo kay nipis na way kay tag buhok. Maupaw na gid samot. So mag-jacket ta kay init kayo mga kabukid padulong sa eskwelahan. Layo pa ba itong panabo? Ya mag ID pod kay dili pod ka sulod sa eskwelahan kung dili mag ID. Ready na kayo. So ready na tas tong motor kay mo larga na ta. So muna among lugar ka bukid. Bukid din siya dere. So nana ko sa eskwelahan, abot na ta sa mo ni sa Genesis Panabo. Eskwela tagtaro nga ni. Bahalag lisod kay ang mag-doctorate mga kabukid. Para bugo. Hina, hina kay ta pero kamot ra gyud ta ni. So muna siya dere. Bahalag inon tag hilason na eskwela tag doctorate mga kabukid basta di yun ako kaulaw nga pobre. Ikan nagbukid kamot ra gihapon eskwela. Ano so padulong ko sa kay first meeting man namo karon sa mga subject. So SCOM lab. So diri may sa mga first nga klase. And then sulod mo kapit mo ng professor and siya mong klase na pahumanay na and human og mga una daw may kabukid kay na yung mga libre nga mga classmate nga kurtahan kayo mo ni sa kabukid na may dere kay mga on may librehon na may ani so lami kay mga pagkaon dere
murag di jud ko ka-afford ani kay mamahalon man diri mga kabukid. Wala tay classmate na mayaman di. Salamat og nahuman og nagwashing sa motor. Oh, mao to nahuman og bye-bye.